one problem I want me to do when say the customer no problem kakra. Bishop Obinim. Oh, problem when the customer. So once ninsi bi attack to social media but I got problem. Ninsi open say dey but say na niji say o yes hard ni bia wonya yi. Ko ni munyam ye nton. So o kan say me ya do tie akiri akra afi no afanya madwuma ba be hu say wakasa say obi a o ye immature. Every decision, action out of frustration bia no. Say niema. Me hu so I frustrated o kwan bi so. So nsem na pem ho na yere ebe action kakra. Gafah so dey wo. Evangelist so dey pushi. So, in the audience, will be now so much each more. Are you okay? But you're wrong. Decision now taking us. Now can I saw them one idea. We didn't answer for, but one idea. So when again, the train plus one in train now. You want not again in go point to myself. When you mean to me, Kawas and Cassie. Now, so quick now, so them was a Florence in a semi flew na Buania. So not Jesus Christ of 100. Enjoy. Awusafo enamini odifo okofo Yafter asa shiebio na unya odifo a otinyame ne som ase na afei onim sunsun nyuma ne ye na oye ni a saa odifo no entoto nase se nka me ne okura no a enka wusu upo obi oye huhu magya enka we fa number no wa hyase afre no odifo wadawoma me pese me de me hu begyawo na uhwem anim ni machima me de bia emfa ho no ba bia wo na saa odifo se ka utumi ye saa pa me gire se bebo because obi anani abie kwa akiri papa na enipa omudi omu abegya no se uye ye gya prekope no me se ewiase de ye de enipa be like bibi de na nso so no onhwe ma de body mfa wase that trust me o wani o sunsun ote all levels of nyamesomase enye Yesu nko saa tete no na Yesu mai na Abraham musum nyame na omoye niema no ni nyina ote ase etu ba o ye niema e de ma o masa ebesi uye ntam problem no be kontam na ho atowa ame nkona mara kwa ba odifo Yafter No. Bibi awogo eda ya go ba se hia ni Je mudin di be hia sa. Oba nda ya o se hia because nyame ma wo so butie bebere fi wonu mo os nyame adom odi adom no se wo nko antimi nka se o de tra o se adofo e na o de boa ho na ene me pese ye to ye boase na ekireche nyame ma niema betuma ma o madwuru mo abie. Okay. Na how ba ko mienu miensa ni perfect no yetumi ayi de free o ma me musa se problems ankasa ya na tinipa so no ye nhwe ne fore ba ya ankasa ya na efiri hefa ene ba nipa so That's pa na ma da wahwefo na otiefo so ase ne poku anti wi de nyema ye nko a na wo de ba that's it. Obisa asema emu na nso so ede ya meyiwa no because enye sunsun nyema na de nso obohu bi ekofo obi hawo Yeah. ade aba ade ba ko ne se nipa gya ade bi wo nachi nipa egya ade bi wo nachi na saa de nso gya ne wo chi a obunya problem bo san kofa Ija ade wo echi egya ade wo echi ma ewure fi ade wo echi na ye ko eye de anso o kwa abepem be saba enne man obi timi nya sika no bedu ba bia fi no ba be hia ni ni kwa so nya sika sa be hia davi davi didn't now nya sika sa be hia because all nya sika business mouth talkers o ko woni then na asia e wo se san ba be hia nipa no gya ade bi wo na chi meche wa de kodie. Okay. Most of the problems are they be efemu no yes ade na o mo like na o mo gya na o mo chi no. Okay. Omunyim enti wo se nipa no kwa no kunya problem na oba na chi na ade na ogya na chi no be fa sa ade ni se na problem na solve solve ya na afei wasanya chi no chi ginafo ama na san pushi no tibu za afei nipa na afei na bra bobo na chi ni kura ba be ye kese sen kanene de. Oh, okay. Okay. Na ade na eje na chi ndi obeka ho asem baba musa se sa ade na eje na chi no
ɛnoa na didi emu ama oyɛ den a wokɔ obesa bo kya ba be fa na because e bia wagya no wachire but e bia wo yɛ strong wo ɛwɔ honhom so betumi akɔ abra wo ma wachi but se ne wo ka no wokɔ a obesa bo wachi na sha de na wogya no wachi no na betwetwe ama bia okodu bia besa asan aba na most of the times no obi ho no ma de wogya no nachi na atimi de ne san obi ho nso so a anya noa nam se wo anhu ne wo se oyɛ na oni ade na wogya no nachi ni nantinti no just was aba be fa do baba okay me say ye din ko na kodu point bi afa be boss no na obi a come ato ne saa de na ye gya no ye chi no ɛwɔ huhu connotation bi ana sunsun so a etata ye no so nim say ye obi bi agya ye chi a adu ntie na obetata ye am ya saa ba bibi za o ɛwɔ connection with said ye wo kan ye because I sunsun mu ade okay so ho enye hunamu ade o dabi ade na igya na waje enye hunamu dabi oh za anya hunamu ni ade etimi kase bi obeka se wagya ne mpaboa bi dabi nya mpaboa nya taade dabi yeso gya nya kwakon wagya ntuo na chini bi dabi spiritual ade sunsun mu ade okay na e connect with ya bra ba ya ebo nti se ukọ na wa mfa na nka ho anka wa disconnect no okay but say tie bia na so wa mfa na nkonti no ubenya problem that you come back and look for na isa sa de ni eye hia no ankasa hia wonti me nyini for problem Allah has you better so you can live with that the and say obetimi survive in life when say na me ha say me sintina bonso obetimi be nyesika obetimi be nya wale no fi say ba na ege ya wale ye kwa wale ye fe masa omo 6 months kura na wale na gu they say omo wedding now so who ko wedding be to say hey we a wedding of the moment only 6 months kura unhu he na tena kunya so say tun da o ebi o you mehu bi de mehu yesi bi o ebi nche kura o ya na tena kunya so am celebrate bi ya okono de for so pabo amasa ya bro kunya no dia so ko hasa hey utim so de woni eje wi o pe ya but they do na awro ho na oja de wona chi do pani bi pa wa ha wa gidi pa be bo ne bi e be ha kire okay na ware na social media yo so post ware pa be na ware na isi oh oja de wona chi o ma ware o mi so 1 week o mu di ware no sa 1 week sa ani se ne de ya mani pa ni aje ba ka di aka on se di nyani pa gina gini pa nanti o yeah di jeni pa chi nti se onu obi kasa na o se ntimi nya mehwe a yo mi de oka yeah ntimi nya mehwe ne yanka na keke dabi ma bi mpie mfi anu dabla na nsi bi aso ntimi nya mehwe o ya hwan nti obi obetinya bi na aka chen se me ntimi nya mehwe no modu yanka nza keke bi aposo de ko bi dabi se ngomo na onyi nipa ni bi no se oni nipa kro no oye na auto man se ntimi nya ohwe yeah so hu no so sunsun we be ifo o your spirit bi wuni physical se o ye police o ye hwan unim ni na wunim so on say ni aha nyi se kokoba saa na wo se wontimi nya ohwe a ono so be che o ne bobre ono so kwa try na wo komitie na o da india tie ya so ma si na aka saa na bo so ka se ntimi nya ohwe sa na adweme na wo na bi da mitimi nya ohwe nya se wa kan wi ba na jo to na me fo na se wo banko ade ya me mo mi ba yo bibi ene na okay na o da na 12 ni boso nko ade so ni be pia bonten o be pia bonten the flower obeba ibe bia ye flow so na o je so say ye flow body are responding no sa me obi flow kra ma do nemu sunsun ma respond okay aha it me flow na do tran but na me ngasa bi me trase e flow kra ni sei na o je so ban na da ni wani ban kwa ene ngasa say o kra mu ahere bi anyi wachi basa kasa do ni papa kapa o on peka ni papa kapa obi obemi bia ne masafo ma me ta tu mufo se o ye hwan ntimi nya mehwe nka bi nkyire obi ada o ye hwan de obey de na ntimi nya mehwe o ei osusu mo tu se bia tentewuru on say challenging word o kasa che obi a o to challenge man yeah to challenge man ndi me ma ngum ni ma sesa
so many megu ase de so many pe hu say so fi yo kasa ti ani bi ato ya no asem de ebedu akire ya no asem de ebedu akire papa nipa he na no asem de asa woni hwe ya enjeje wa no bi be ku keke aminka cho ahodenfo okura na no mu ahoden ti se mia me bra pani budo onti ase oko aminka cho uso wa ahoden se de na me obra ba ko aso ase ke burunto mo de mo amu aso ase mo ko bisa ke burunto be ma mu be ma enso na onti ase be di agro mu ni hwe da woni bibia enye waje so wo bibia o nya bogo be di agro be di agro say na social media na hwe bi yeah nipa bia no most of the times ade a wo a e protect wo ade a wo a wo de ball kra wo ho ban no ye ni hu nkomo o yanka say wo man go phone ho di tuadura ye de mo be gutu abom akum ai e true ba yanka wo disi kan do yanka nipa bia wo disi kan duro bi odi tuadura bia no e to ni tra na ye ma na nya awe o yeah dinka tia no mi na me ye do no ma wa tia no mi wo me office wo no ura hona menya ade ma ura wo ma force pie bla upia ne tu na su ne hu say say aduro na yo mu aju e wo se to unexpected he na tira wo so say bra ma ye do no ye dara mi fa tro say be tu na be ba on say me boys bi so hun ya on be na social media say wo to ento mbu kom nsem mu to ento na pa ona ma ko ne kan no na onim say aduro ni wo no ho aduro mpesa na ma no wo tumi a enya ya be ma yan unexpected ni obi atutu ankan wani na wo twase kan na je chan ba ti ju wani mu dia so ma na hu wo ko di dia wo tutu ankan ba ko di edo dia batutu aku yeah obi su wo trechi wa dia o ba dia o ba be kan bo so on se san koma ye die ya ye betwa mu abraba ye bo no ho onipa de edi wachi na de wokọ na ye nema mienu se de edi wachi no se empia wa etwe osan yeah so ho edi na me ka se eja bibi wo yachi na de eja ne yachi ne bibia se eye sunsun niema eja ni wo yachi afi na wo bebi so atre pa okay sa sunsun niema na eja ne wo yachi no ebi ye fi ya ngasa ye fie ya mpanyi dia masa de no obi ja so ameka ni ye pa obi wo hono ma ya ka che ne se ofie ha na ofie ha ya nkusi ofie ha ya nya krante oho ofie ha ma okodu akontum okodu abuchi na so okodu nkran na so okodu ko ma ko so onu so ofie onye de ade ne argument ya no ba ha se edi ni refi ba de dia wood ne dia na nkuma be se woni ma ana se ya bob da koye ni mu yi no na wo se shun mu no uputu niema impress yeah don't just on say you can wale you can be pija wale kakraka but who be so ba na say dan be so be say this year is match mu na you say you be say na say this year ankasa yi no asem be say na say you see sa afi we say man ankasa no sunsun niema ben na wa ya fa the destiny na ba wo bo na fi ho onye hwe o say onye hwe na say what onye hwe dabe enye onu nko almost 50% of people are more da hunu se o ma di fo bia kwan hwe nanim o ma di fo bia nyade se afi no nyame honhom bi enlead nipa ne konko pie ba bi onya hwe won ye o sole ya na se le ho bon se bompo ni tv fo ne bompa ye le ho bon na buttons ni bia se ya me ka me se hwe ade bi o ma ho oku eye motivational yeah eye motivational say ye bompa ye radio so ugbo bia ye encourage wo hye honhom ne den but ba se ye nyema ma oni pa wontimi nko wadim ade bi da wo so ntimi firi wo so a gise ye bi sunsun munia ma na odin egu na akwam oni pa kra mo odu bogu ni pa kra ankasa ekuta emu odu eni senka ye mpa ye nkwa na mani pa di ya akusofo nya ye aye sikafo da bi asem ye meka enji ade mani pa di ye fa ni pa kra ho no esi a memeti anu yi sembe ye se tama me fie hia firi ho ni munya munya nya hia fo bi on komo no aha egisa ne be ya me menye yi ama sa hia na fifie no so asam kase na ene so obi di ye tamu abusu no na fo na aka se na fo se obi adi anu na me kire wo na fo so wan ti sunsun mu ne ma de fa ni pa wo kra ho so obi ayale ye ne kra ho dwuma
obi pese otu kwan eye ne destiny eye ne kra ho adwuma obi niema nkoye na bra bo niema da fom eye ne kra ho adwuma saa niema no nye yere ho bo nsem bo mpaye enye Holy Ghost touch out di bubu nkonya da bi uhia se yesunsun mo niema nkasa e de ma okay nti na betu menya business man wo business mo onye ska say tam by na to one person sunsun ni bia lay foundation no ebeko ba ade ti awa na account oboa wo so nzama wura business afi ni o meko because of say sunsun nta we chiniti a problems be ba ho nketenkete ni woni mra ho so na atofo true ba atofo ohia be bia kunya sikani bi amana wale na nkanya mbe fa abaya no so masika ba fie ani ama na wo so ampa anya mpa ba anya sunsun mo niema o so yanta dia kese mo hye papa kese da private ken ni ba na wale ni bu afi mo ha se compile na me say wo be sa be fa niya madamfo ade we mi mo ni din ya bi mo ni din ko wari sikani ba pao yo sikani ba ama oni na wo ma be 3 asefo wo be ma no nsa nka onanka ma amene papa no ye sikafo na na ehwew ya ma o ka timdam ayo koba omo na na no omo na ehwe ni okwa wale papa ni na nka ni sako musu ayi sa ma ni sika ayi se tia ni ka so sa be akora ni ti omo ba no banko he mi na gese ni oji wa go he e odo oba ni te ba yi Jesus Christ susuni ma wa nyenti onye baba wakwa kofa akora bufro wa jawe ya chen my goodness no anu le gwa wale no baba we yafa na chichi bi na epia ha me see living good ba otuka na oba mu ni edi nkoma na fo no a oboku abrante we oba bi wa fa na chichi no wa chiwa ha na nkopon krasi so nya so nya na akonya fa na we yafa na chichi what you ya yo dey o ma no honka no uji ama pa wi anyum no jide so ni fo nyina na onyi akohoma da akohoma otina sifie kakraka ya no ma di sika 20% kura ko akohoma ya ma ne sen no oba ko da sin ni room erade ya no toilet mba upe ya mansa ko che isa mo ojo ya wi ana wo ana o ti air fully air conditioned room isa je wi ya afre ma mbejale ya se die ya kasi yesusu ni ma ka se ye bua o many on say that na me no be din komo ho na you din komo about Bible mu nsem ni ade ya na on say te share na me say Bible mu nsem no e be wram bebrebe nti am ye ne sa ne say the past life of a Christians, past life of some believers, past life of some prophets. Never been a couple of them, yeah, or the Amaya finance and now. You motivate Christian, but when it comes to doing the spiritual things now, a bony pana, any Bible. I agree with you. Any, I don't know, be a soft food be crying, and just has some nasi. I agree with you. So for be granted, any Bible, nipa ye di ni pejan can go problem na see so what. Any Bible. Because basically the mentias say if I want to order to another no. There no can one guy. No order to one guy. Hey. Na Bible na kan say. No say some punchenim no you say ya na punchenim. Say le ade apoto ye wa na nchine kunsu wa no. Ode apoto ye wa kunsu. Say Bible ni kire no raw. So do one na sem say ode tare chichi ya no ye no digo. Sa keke. What's Bible and say what they call you, or the course when you want to Bible, a course silence. Or see a free honor. Is one no answer you. You are carrying. Why, yes, hey, Bible. Well, we need to understand. Papa. Well, but what now? Now we need to say it. Now, so more be another. Yeah, more be uncommon. So say, I saw for near due for. Eya atrofo ye wo bi ho ye wo bi ho ma no kredie bia nya de eni woni tumi ade ya ade mo bia na ye wo di ase ba ye wo ye nso so a ye wo black trans ye ni pakra mo aduma yesunsun niema e ma ne ma pick up okay yes because ya bet nas nya meduma nya ya du ache ye mu se ne me bo ma ni babu no da be so tum na akoko ye yeah
That's very true. And they say one million who said the agent a china busia count papa. Jabby Bua busianim. You can say with your which is her. Of course, Nipper be every busian. Yeah, the yellow for you blame ya. The yellow, or your nantia sister and buy and the banner, you carry. And I'm a catcher, no one pay on a catcher and say, the man couldn't groom. Or let now Marco 5, we see the groom with that. I'm a catcher and said, Robert, you schedule a little, you will be a very part. Most of us can make you scared because or Jimmy Deepa. Now, Miss Uncle Nukrum or Qua, Uncle Pacho or Pacho, we are compact. I'm not sure any maybe. It's very simple. Maybe I'm so couldn't cause upon me by even could be. I'm sorry, so small 5. I'm saying, I'm saying, to me, I won't come with what I know what you actually know. And there's all you have here, some way a day. Abba, and you couldn't go patch on the side about I made them and what one. Yinchi very strong. You do what you may see a pigow. I want to form a do now and I'm also. And when you must get so when you yam. And do you have my room to a cheat? On some of my questions come out, we are looking at the area from Papa. I was saying, how cows the Kawachina, some bar, Scandinavian watching. Into your Bremen, the cheat, very much important. And it will be now to a wind change game. What kind of bush you have some crown and wolf? When you go for a not a bush, what kind of bush you have some crown? I've been there. I said, we shall not the enemy to your blabber. Sure. Now, what discuss what I'm also. Project I can say, because I'm waiting. I'm waiting. Now, you're quite here now. We've been able to tell you, I want to see it. Yeah, was watching the cover. Not your bad yet. Jenny, what you did, anybody what you did. One more who watch. Okay. Quite more who said you do it in a push you and I had sign. So, where what you saw, the past. Once a softly, or wally woman be. Woman now, wally no. I did if you want to say more wally we are what maybe if you to the scene. Out on one good year, a wally and had yourself bell. And often so I was often had yourself money in the dinner. Or more 16 years in out now. I want my. So for my new good you. So for my new good 16 years in up to now. My new good. Now, one could be turned out. You did that first month, Mamma Wale. Also, man, that. About it, could you be Jana Wale? Brosco to man, no. Oh, whom I need to be. You are there. Now, yes, your mamma and my name call me job. Anymore. And I'm more extra powers. I didn't have a money near my name. I know Casacake. I know Casa. I know Caso. Umiana Casa. Yes, it should be Bibi. You should rest. Bluff work a seal. Band the cast. One. I know Casacake. Like a certain top uncle. Yana Casa. Yana are one from. You don't know cardiac. Now, Mrs. Ending can make you for ya. I'm not piece of fun to whisker. Sure, will be declared to be so yeah, but this are now car with no going to into this. So now, I'm not going to grow engineer to be so declared also. I'm not. We say, oh, plane in the atom. So, say, oh, fruit plane. Fruit plane sister. Some come navy. I'm more hopes to my cook. Yeah, can be sure, but you are near she not to form good and a book. Because I'm going to train now. Yeah, I can't, but I'm fine. You know, I'll go for Yafter. Well, it is a say, young can say, so be our problems. I would do what he said he didn't come where we were here. On one case, or found number of floor, but who they were generally. Very simple. Be afraid you will need me or you didn't come up in the eye. Was offered because I'm telling you, you didn't come up. Yeah. To make a deal with that. People penny depending on how bien one of my baby. Yeah. And then I'm catch us will be quite a lamp. Now, you're not quite when they or take physical treatment to cry now. Still, on past spiritual and come. True. So, the problem be any pan would be the moment over Freppeno. Wouldn't didn't come 1, 2, 10 is okay. That's more trouble with them. Nothing matter with the blame. Okay. Oh, a chairman. And son and wedding commodity was here. Now, OJ Nizam picture and now here in Dino, the one that you be a super work. I won't be a soon be actually be on my from that, number 12 from that. So, by platform, you should search it. We have workers of
movie that. Okay. Eti eno na odifo okufo Yafter eka no. Masa mame. Eya na me kwa me hia se meka bebre acho. Hwe yaka de ya acho befafa. Me sese kura de asem asoso nipa minimo uye nipa oye tiasefo de a yenkomo obeti ase o. Obeti ase yenkomo obeti ase. Mame papa. Hwe jai menyi nipa jai sasem ne ka. Jai menyi obi ani jai sasem ne ka. Na nyankopon be yi bibia ma obi a onfa hwe so se nipa o. Nipa na onyi nie no. Try nipa. Na hwe de nipa so betumi aya aboa o. Na sofo no ten ho ko nyankopon no de adom ne ma no. Eni bi na ye tie ka cho. O problem so open sa de afan wa wasem. But o mpe na opese problem no free ho de am ye hwe wachi ba. For odi for ko for Yafter number. Ene twetwe nkomo. No be hwe wachi de obi obeka twa kwankyere so de be ma ho. Sa na man be fra mo ade ho. Odi for odi for ọrụsọ onye odifo so ye bishop ba ni din bishop ni yenimu a bishop Daniel Kojo Obinim Nye menia asemo sese ya ankasa ni minim nyame so na ankasa ni level na koduru hefa ese asa asofo no problems no we free mu na we bia ba enche bia na ojabade ba do fe na tasa Google baby onu kwa na me ya me ye na dom Charlotte dro de begbo mu a de ba ne de no wete isam ekoye as say de hot cake pa Bishop Daniel Kojo Obinim ya that story ya say evangelist with the Frida every year reveal secret bia 2017 yewura Canada Japan be kan ye say one Bishop Daniel Kojo Obinim any actress Benedicta Gafah etwempran omo de sare sa na asem ni kogu na ma me na timi ahonya asem ni mu ama na te se nimkyire mu kyire se enokora nti na ama sofo maame Florence Obinim afon aye tantan wow wa dwede ho ama wa se ne kala kura no se bodunku ka kura na empie wa ye tantan basa ama nsem de back and forth sisi ansem no ni awa aka ne de na omo de wada sisi ni awai se Frida one Florence Obinim any Obinim asem anna na oka Obinim so asem no so kodia so de dem o se o no kwa be August October mu o no who is a problem bi eboboba e ma o ye na dwen se so oka no kwa na Florence Obi asem American bua me na mintimi ntu ade na se because problem no free wa bo ntu asia asem be bon here me no ntembe ba sa ebejai sama ka chere asem ado oka so ja so de bo no oka so de mo ai so onna na yire tuwo bi no oka asem de chere asem de aye deja wada ba wa wu ne o di de esiri de kabila fe yenko anze one problem me wo me nya kodwe hu ne se ne kasa mu no problem kakra Bishop Obinim o problem woni kasa so nze nse bi wota ka to social media but anya problem nso open sa de ya ba se na niji se oye sa de bia wonyai because ni munyam ye nton on se o kan se mi ya de o tie akiri akra afi no afanya madwuma ba be hu se wakasa se obi a oye immature every decision action out of frustration bia no e se niema me hu so are frustrated o we kwa bi so nse nsem na pem ho na yire ebe ya action kakra wahu Gafah so die o evangelist so di pushi so nti na adwen se obi na so de much echi mo aye okay but you wrong decision now taking as now can so de mo ne die we no nya so for but wa nya die so won ge ne twem pro so nya ne twem pro e won no ne ge no nyankopon tem ase we ntimi nka wasam kese so what I say is up to one hanga personal life na Florence so quick na so de mo say Florence na asem no free na boane so not Jesus Christ of Nazareth enjoy na ne Florence kura oni Flatello edin komo ewo social media no so okay Flatello bi say say what is Gafah ju ukunu na o so ono ontimi nsan ne kunu ti o ontimi ntra me kan che say o sign ne kunu ti say Daniel Obinim ontimi nya na obetumi aye bi ni so oba da ono ne to kura ne say wo nyiwuni enkobo bu obeka se mi kunu ontimi nya sa da ba o so ono no ontimi nka say ne kunu aye ada so nye so na ni tinti ndi e ono na so
asemo ni nya kasa ne ya onhwe wa semba ne kasa no ya na mwa je bia jato anu san hwe petragu na delicate na so wa na be kan so na say that's all na ware na gu obey surprise oh men anya mwanwa ebetimi so for wale eti gu wo hu ha obesi so to ne ma problem aba ebetimi agu okay easy kra ye kra na ubi agokra ho mo ni gu ne ntem na say yes anya ya tu bi sumtibia but mo ware dey access mo enye easy fa hunu so won sra da sa wale fa ho ne wale okay ya fa ngo sa ne wale suban ene ne ye ndi awale de yisunsun sem kra to nchen okay obi o ya wale spiritual bia woni bibia nya mo na mo se mo fa mra na nyankopo be yi patra ma nyankopo be yi de se fata ba emi di fan level nyankopo nya oba mo obi agopo bi ja nyame nyiri mo obi a ya bi da yere kure ja go for de la kikara yere na ko nyame yi hu kani ama oni be yi be ma bra na mi cho be ma ko nyame be yi da ba ayero kure ga e creating nyame nyiri mo obi a za wa da kope na ona se baba na ka igburu mo se fi adam ni person nyankopon ja be ma wode ma oba oja obo ma be ma nyame wonye wa ko pema no je ho na asem ba ho anu afa wa di anka se nyame oba na de ma me no nyame oni oba ma obi abi obo mpa ye hu obo da yim se ohu obo da yim to ri na okun na very careful how do sabe gucci later on eri wa ya da ba be da wase send wanya mre de ba dia chuko wanya bi sha opa am sa for the di e de okofo Yafter oyodifo na oheni pa chiri kani pa chiri sam e de kire no e ma na kwankyere be boa no o altar o de udin ekọ abofo wuru na abofo na ye hodwuma titi antu wo ha ne amane afa beda no na nyankopon nam no so na woni o ha ne amane fa oye nipa de enso nyankopon na de sunsun de adom no o de boa nipa oba na ne nchen kwa de a na won so fa hodi ne oje a wo pere so be ka Poku TV na wonu guzo a wo kere ya mi share on time so within ede Kofi Poku me ba Kofi free amena so na handle camera me ba mfa ya me aduma e be se Yamakwaba eba KB Logistics. Tuma ye di pan se ye de wona wokofa nyoma free China eba Ghana ha ema womo. Chese enyoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie be bibiara wo ban mu se ye Kumase se ye nkran. De friend no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dumadi ye die ba ko pan no na chese ye ne hwehwehwe mreso. KB Logistics de ye nyoma eba ntem. Ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se ye de wiem a 7 to 10 days and afi nso se efa ensuo so a 28 days to 30 days na aba be drew pot ama ye yi every honum so e de abrel ye wo warehouse kese e wo China Guangzhou a nyoma dodo biara pese wo krade ba no ye beji e de aba be gu ama na afi ye di free ho aba be drew o mami ho e de ama wa asumdue mu a unya haw bia na asem da se KB Logistics e de ama Ghana edwadifo wo na wota akọ China kofa nyoma ba ne se e bia we ni wo first time awoko ana se empo no ta akọ no nenso ko bia woni ye ontanta KB Logistics say o frɛ ni yi nkutahudie anasa woni ye nkasa ye faw e de wakọ company na nkasa apartment a ya gi no Guangzhou honom amadwadifo place of convenience efie no woni padodo a efa ne senti no e first come first serve basis se o fra ye bebuku room e de amount na afi ya maka aba be fa airport na afi se o pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obeka ho no beko na China kasa no wono abeka akyerɛkyerɛ mu amount se de be ya obeti ase na wankwa ankoboka na asem de ba ku bio no se oba AB Logistica ye freight no e wo from papa wo de compare omo a wo mudi bi bana bo se ye de no wo from especially with your services a ye surrender aka ho no bo se ye cheap it may show bo ahye unkran se KB Logistics fa onioma fa ho na unnu ho da se o pay ne ye di nkomo a ye numbers anegu tele no so no obetimi afa na wo ne ye di nkomo KB Logistics ne ye wo hia no eno ne ye be ya ama Poku TV.